Kagiddan ti panagpangato ti bilang dagiti turista, apaman naglukat dagiti mabigbig a tourist destination iti probinsya na isurot met ngay mado ti customers dagiti pagtagilakwan, accommodation ken panganan. May sa kadagiti masansan a pagdagasan dagiti turista ti Abra Pasalubong Center a masarakan iti barangay Tangadan Sangkintin Abra. Magatang dito dagiti na duma-duma a pasalubong items nang runa dagiti patao dagiti abrenyos. No maidasig itay na panabulan, ngimato ti 40% ti napastrekda. So dakkel iti epekto iti turista nga umumay. Kay so gamit pinapigsa nga aggatang, umuna iti empleyado nga 15. May kadwa, dagiti suppliers nga 65, almost more than 65 suppliers nga day iti local Abra products lang. Taon 2017, idinay patakder ti Abra Pasalubong Center, babaen iti inisyatibo ni Congressman J.B. Bernos. Imunan anakay pundar dati water system ken solar panel amang supply ti kuryente ti Pasalubong Center. Basta da maurnong na may put up nga development iti Pasalubong Center modlaeng. Patulong akto iti engineer no inya di mabalin nga may put up dito nga kasla pangawis is the customer. Kasla ko mag-view deck, yabot ko ti dayto before Christmas. Kaasping met ti senaryo ti kaabay na apanganan. Umabot ti 400% ti ngumatuan ti mapastrekda iti weekends no maidasig iti weekdays kang runaan itaabulan ti Agosto. Adamot ti mare-recruit mi nga barbaro ken kayat na talaga ti agtrabaho ng oray no kasano nga rikat ti trabaho dito yung resto no kaado ti tao. Imunan anak ko na ni Abra Amazing Tours Consultant George Lalin, anapintas sinagbalin ng economic effect ti panaglukat manen ti Kaparkan Falls kenda dumapay a pagpasyaran iti probinsya. Masansan na fully booked dagiti pagdagusan ng runa iti weekends ken namnamaen ngagtutuloy agingga iti umay a Disyembre. Mangipaneknek a dakkel a makatulong ti turismo iti kanayunan a pagbiyagan dagiti abrenyos. May naig iti daytoy nangipilan ni Solid North Party List Representative Ching Bernos ti House Bill No. 3110 wenno ti Community-Based Tourism Bill. Babaen iti nasa uagakat may establisar ti Transparent Revenue Sharing Mechanism iti nagbaetan ti LGU ken komunidad. Mamati ni Kong Ching Bernos ano may tandodo ti turismo iti may sa alugar, rumbeng laeng adag iti agnaed ditoy ti mabenepisyaran ken maited ti umno abingay da manipod iti turismo. Jessica Boreta, Balitang Solid North.